لە شاری دهۆک شەوانی ڕەمەزان پڕن لە چالاکی هونەری لە بازاڕی شەوانی ڕەمەزان لە دهۆک کۆمەڵە گەنجێک شوێنێکی تایبەتیان داناوە کە لەم شوێنەیە چالاکی جۆراوجۆری هونەری ئەنجامەیان feature ێکمان ئامادەیە هاوکارانمان بۆیان ئامادە کردوین فەرموون بە پێکەوە بینەری بین. Ez Alan Cango, xudanê kompanya Cango Muzîk li Nohadral Girêbasê me mektebeka muzîkî ya hey ya amîrêt muzîkê û em fêrkariyê muzîkî jî tên li virê. Her wesan em çîne konserta û hefla van tiştê disa dikeyn. Her me bi xwe esfit kir û muzîk dijenî li wirê. Bi me fikre hat ku em cihekê wisa yê biçîk bi xwe vekeyn li cihekê giştî û xelkê adî jî û yê normal jî hemî guhdariya van stranan bikin. Merama me ew bû ku ew xelkê normal guhdariya me bike stranên kurdî û yê klasîk û filiklor guhdariya wan keyn û nîkeyneve. Bara bitir stranên Erdewanî, yê Eyaz, yê Tehsîn Tehayî, yê Ebdulwahidî van stranên Tosayên kevin em dubare dikeyn. Filiklor belê. Em tîmeka muzîkî ne bi navê Grûpê Mişext. Em beşdar in gel wî grûpî jî. Barabtir em konserta û hefla Çînê. Me diviya li vî cihî wî hunerî bi xelkî jî derbirîn. Amîre me gelek amîrên muzîkê teyn û jenyarên zîrek jî me yê teyn li virê. Gelek cara xelk tête def me yanî ku tu nizanî ku muzîk jene tête virê gel me ezif dike tu adî. Pêma teq nêzîkî 200 neferekan e. Duhokê û Arbîlê û Silêmaniyê û heta Îtalya jî me endamê di nav vî grûpî de heye. Minê bala xwe dabiyê Zeryek nava zerya derketiye pêş miqabil min rawistiya wa beramber e. Gelek dilxweş e vî karî û yanî keyf wan gelek a vî karî hatî û heta nûke jî rexne bo me nehatîne destxweşiyê li wan jî dikeyn û sipasiya wan jî dikeyn.